Prezidente Repúblika kondekora Primeiru-Ministru Malázia ho Grande Kolar da Ordem de Timor-Leste, grau aas liu Timor nian. Prezidente Repúblika José Ramos Horta kuarta ne'e atribui kondekorasaun ba Primeiru-Ministru Malázia Anwar Ibrahim iha ámbitu palestra prezidénsia nian ba dala haat tinan ne'e ho tema Polítika no Governasaun, fahe esperiénsia no matenek iha Palásiu Prezidensiál. Kondekorasaun Estadu Timor-Leste ba xefe governu Malázia ne'e nu'udar asaun agradesimentu ba Malázia nia apoiu Timor-Leste husi era independénsia to'o ohin loron, liuliu apoiu adezaun Timor-Leste ba ASEAN ne'ebé sei ofisializa iha fulan oin. It will be my distinct honor also tomorrow to bestow upon Prime Minister Dato Seri Anwar Ibrahim the Grande Kolar da Ordem de Timor-Leste, the Grand Collar, our highest national award. This award recognizes his personal, long-standing advocacy for our cause and Malaysia's pivotal role under his leadership in supporting our national development, our journey to become the 11th ASEAN member. Primeiru-Ministru Malázia Anwar Ibrahim mós agradese ba Estadu Timor-Leste tanba rekoñese nia kontribuisaun ba dezenvolvimentu país nian. Thank you very much for this rare privilege and opportunity on behalf of my country, Malaysia, Malaysians. I'm humbled by the invitation to deliver presidential lecture and the conferment of the Grand Collar of the Order of Timor-Leste. Of course, it's a singular honor. Would frankly have done so little for Timor-Leste to deserve such an honor. But I think, knowing President Ramos Horta, his friendship, his affection, I think due to his bias, he thought that I deserve this. Hafoin sai oradór prinsipál iha palestra refere no simu kondekorasaun husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Malázia ho delegasaun fila fali ba Malázia. Primeiru-Ministru Malázia ho delegasaun to'o Timor-Leste iha Tersa loron 23 fulan ne'e, tanba simu konvite husi Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru Timor-Leste nian, hodi ko'alia kona-ba preparasaun adezaun formál Timor-Leste nian ba ASEAN, ne'ebé sei realiza iha loron 26 fulan Outubru iha Kuala Lumpur, Malázia. Agostinho da Costa, Simão Ximenes, GMN.